Mayap at magrasyang abak pu kekayu ngan. King aldo iti pagmasusyan taya ing kapiestan nang Santa Lucia. Siklaud tamu pu. Oratio Imperata laban king COVID-19. Itamu ngan pu. O mapamakalulu ampon mapagmalasakit a Ibpa mi, lalapit kami keka kaniting masipit a pamangailangan mi. Aduan mi keka ing kambilan at ingatan mu kami laban king COVID-19 a migdalang dakal a kasakitan kekami at mekamate na karing dakal a tau. Aduan mi ngeni keka ing balikdan mu kaming mitmung lugud, at iyatyat me kekami ing makaulu mung gamat. Ing takut mi king sakit at kamatayan, alilan mung kapanayan. Pasiknangan mu ing kasalpantayanan mi, at palusukan mu ing masabal mi king metung at metung. Ipanalangin mi, antabayanan mu la ring taung mitutukan manintun panulu para kaniting makayawang sakit at mampat king pangakalat na. Ipanalangin mi la ring pekapun ming pambansa at lokal, ban mamili at sali la mu karetang bakunang tutung makaligtas kaniting sakit, at ing gawan da iti e makasalikut, at bukud mung para king kapakanan ding memalen. Bendisyunan mu ing sablang pamagkapilit mi, ban mapupus na iting pandemya king bansa mi. Ipanalangin mi la ring doktor, narsis, at ding sablang lilingap karing misalunan, ban makasuyu la karing masakit, kambe ning belwan at masabal. Pagkalaman mu lang kabulasan king kaisipan at katawan. Pasiknangan mu ing pamagtagulaling ding sarili ra king pamaglingap karing masakit. E mu la paburen miyayawa kaniting sakit. Ipanalangin mi la retang miyawa na, kumayap na la sanang malalagwa. Ingatan mu la retang lilingap karela. Pagkalaman mu lang alang anggang kapaynawan detang mengayaw na bie. Pagkalam mu kekaming grasya mu kareting masakit a panaun, ban magobra kaming miyabe-yabe para king ikakayap ding sabla, at ban makasaup kami karetang mangailangan at pakakalulu. Mananu na sana, pauli ning masabal at pamagmalasakit mi para king metung at metung, mikabyus kaming alang kasasagkulan kaniting krisis. Layun tairan na kami king pamagbayung lub at kabanalan. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Lalam na pu ning kayampunan mu, magsakdal kaming magkanlung, O kabanal-banalan a Indu ning Dios. E mu sana pisawili ing aklis mi keka king kakulangan mi. Nune, bagkus mu kaming ikabus king sablang panganib. O maligaya at kanunuanan a Birhen. Amen. Birhen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. San Jose, San Rafael Arcangel, San Roque, San Lorenzo Ruiz, San Pedro Calungsod, Santa Rita ning Cascia, Santa Lucia, San Agustin, patulunan ming Santa Monica. Kaniti pung kekatang kapagmasusyan, pakiabe tala karing kekatang panalangin ding makatuking intensyones. Pasalamat da ding makatuki. Mayor Teddy and Mrs. February Tumang, Chris and Rona Gomez and family, Jose Pepe Ison, Elaine Zuniga, at Senior Choir. Special intention, Alexander Serrano, Joe and Rose Tolentino and family. Speedy recovery, Lota Gugulan, Mario Supan, Bel Trinidad, at Lina Bonus. Wedding anniversary, Thanksgiving, Sunny and Belen Rodriguez. Eye operation, Noel Navarro. Birthday, Thanksgiving da di Isabel Lourdes Cortez, Teresita General, Wilhelmina Simbulan, at Vicky Salonga. Antimurin ding sablang kaladua king purgatoryo, at ding kaladua da di Domingo Senior and Junior, Erlinda, Jose, Lucia, Belen, Milagros, Guadalupe, Diosdado, Corazon, Rodolfo, Gloria, Felino, Nida, Orlando, Felisa, Maria, Elizabeth, Librado, at Adel. Makiabe tamu pu king dalit a pamuklat. Tumula, tumula ka, o Israel, keka datang ya i Emmanuel. Tumula, tumula ka, o Israel, King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ing grasya ning Ginu tang Jesucristo, ing lugud na ning Dios, at ing pamakiabe ning Banal a Espiritu, mantabe ya kekayu ngan. At keka anti murin. Mayap a yabak kekayu pu. Mayap a yabak pu, Among. Piyesta na pung Santa Lucia ngeni, nya keni king balen Sasmuan, metung a maragul a okasyon ngeni. E ku balu nung kalupa na pa rin ing dati uling pandemic na pa rin. Ating celebration medyo bawas. At Santa Lucia, siyempre kilala tayo bilang metung a birhen at martir. Ing patron da reng ating kapansanan king mata. Nya ba tang maging karapat-dapat ganap ngeni kaniting kapagmasusyan, sisian tala pa reng kasalanan tamu, at manyad ta pang tawad at pakalulu king Ginu. Ikang papanuan karing lalaki at babaing midaraun king bie ra, alang-alang keka, Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ikang matula at mamablas karing misisinup malinis karing karelang kaladua at katawan, keti king yatu, Kristo, pakalulu. Kristo, pakalulu. Ikang mituturu kekaming manalangin, antimo ing pamanalangin nang Santa Lucia, Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ing Dios a mayupayang tutu pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, dala na kata ngan sana king bie alang angga. Amen. Manalangin tamu. O Ibpa ming mayupaya, pagkaluban mu keng tetagan kapamilatan ding panalangin nang Santa Lucia. Ngening pagmasusyan ming panlub na king alang anggang ligaya, aduan ming makapakirake ke sana king kayang tula, potang lumipat na kami king tutuking bie. Iti ngan aduan mi king kapamilatan ning Ginu ming Jesucristo a Anak mu, a mabibie at magari kambe mu at ning Banal Espiritu, metung mu king pangaDios, mangga man king alang angga. Amen. Makiramdam tamu pu king amanu ning Ginu. Pamamasang ibat king libru ding Bilang. Minarap ya king disyerto i Balaam, at ikit no ring Israelita a makakampu agpang king karelang tribu. At dinatang ya kang Balaam ing upaya ning Dios. Inya migsalita yang ula, ngana, Iti ya ing ula nang Balaam a anak nang Beor, ing kapasyagan ning taung mibuklat a panimanman, ning makiramdam king sasabian na ning mayupayang Dios, ing manakit king malikmat a papabal ning mayupaya. Milugnuk ku, dapot mibuklat la ring kanakung mata. Kasanting da, o Israel, ding kekang tolda, kalagurang lawan ding kekang tuknangan. Mengari la kareng mangalwalas a kapatagan, kalupa da la ring hardin king bebe ning ilug, o ring tanaman a mabanglung tenam ning Ginu, at ding dutung a sedro, lele ning danum. Magus ing danum karing keyang datukanan, at tumubu lang bini karing kakarinan da ring miparanuman, ban ari na maging mas maragul ya kang Agag, at laganap yang keyang kayarian. At migsalita yang ula, ngana, Iti ula ning Balaam a anak nang Beor, ing ula na ning taung masala mata, ing ula ning makiramdam king amanu ning Dios, at makatalastas king kabiasnan na ning kakatas-katasan. Akakit ku karing kakung mata ing metung a malikmatang ibat king Dios a mayupaya. Akakit ke, dapot ali ke ngeni, atatangalan ke, dapot e ke malapit. Ating metung a batuin a lunto king Israel, at talakad ya karin ing metung a setro. Amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Ginu, ituru mo sa kaku ring kekang dalan. Ginu, ituru mo sa kaku ring kekang dalan. Ginu, kaku ituru mu la sa kekang dalan. Ituru mu la kaku ring kekang tuntunan. Ituru mu ku at tairan king kekang katutuan, uling ika ing kakung Dios at kaligtasan. Ginu, ituru mo sa kaku ring kekang dalan. O Ginu, ganakan mu lugud mung e kukupas, a keta pang minuna keka nang pisyag. Uli na ning lugud mu at kayapan a lub, e mu ku sa kakalingwan, O Ginu. Ginu, ituru mo sa kaku ring kekang dalan. Mayap ya ing Ginu at makatuliran. Tuturu ne ing tune dalan karing makasalanan. Daralan na la ring mapagpakumbaba king dalan ning katuliran. Karela, tuturu ne ing tune dalan. Ginu, ituru mo sa kaku ring kekang dalan. Parangalan taya pu ing mayap a balita. Alleluia, alleluia, alleluia. Alleluia, alleluia, alleluia. Alleluia, alleluia, alleluia. Alleluia, alleluia, alleluia. Datang ya ing Ginu, lual kayu ban salubungan ye, ya ing prinsipe ning kapayapan. Alleluia, alleluia, alleluia. Alleluia, alleluia, alleluia. Ing Ginu mantabi kekayu. At keka anti murin. Pamamasa king mayap a balita agpang kang San Mateo. Ligaya keka, O Ginu. Ketang panaun a ita, linub yang pasibayu king templo i Jesus, kabang tuturu ya, linapit la kaya ring pamuntuk da ring saserdote, ampon ding makatua ning balen, at ngara, Nanu ing kayupayan mung gawa kareting bage? Nining minye keka king kayupayan a yan? Mekibat i Jesus, Metung mu ing kutang ku kekayu. Nung apakibatan yu ku, sabian ku naman kekayu nung nanung kayupayan kung gawa karing bage daraptan ku. Nukarin na kinuang Juan ing upaya nang maminyag? Ibat banua o ibat karing tau? Dapot mibatbaran la at ngara, Nung sabian tamung ibat banua, sabian na kekatamu, Bakit e kayu meniwala kaya? Nung sabian tamung ibat karing tau, pota naman nanu ing gawan da ring memalen kekatamu? Uling ding sabla, kikilalanan deng anting propeta i Juan. Nya ngarang mekibat kang Jesus, E mi balu. Sinabi na karela, E ku naman sabian kekayu nung nanung kayupayan kung gawa kareting bage. Ing mayap nang balita ning kekatamung kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Makiramdam tamu pu king homilya. Mayap a abak pasibayu pu. Mayap a abak pu, Among. Alalu rin ding kapatad tamung madreng maputi, ne, atin la pung okasyon. Uling ing eskwela da, Our Lady of Guadalupe, anya siguru ngeni re pagselebra ning karelang Foundation Day o Feast Day, ne. Dapot a pung bagya, karin aku man munta king karelang kumbento, ne, karelang eskwela. Itamu pu ba ngening kasalukuyan, tune tang concern king abalu tayung katutuan, tang tutu mu? O mas pilinan tamung manatili tanang maniwala keta sarili tamung balu, a pota kalaraman ya, pota aliwa naman talaga ing tutu. Na, atin tanang sasabian tamung mindset. Paniwalan ta na itang buri tamung paniwalan, ala tanang pakialam nung nanu talaga ing tutu. Na. Kayu pung miasawa, ne? Ing kaya tik makakit eksena, muli ing lalaki, kapitangan bengi, makayabat ya ing kayang, makayabang ing kayang asawa, ing misis na. Nukarin kaybat? Mimbabai ka ne. Makanyan ing tono na ning babai, ne? Ali, ibat ku keng kumpare, mika okasyon, mika inuman kami, nya baba kung alak ngeni. Sabian mu ing tutu, ngana ning babai. Nya pin ing tutu ita. Diang ausan me man, o puntalan me i kumpare, karin ku menibatan. Ali, aliwa ing tutu yan, ing tutu. Pekikit ka keng kekang kulasisi, meg-mall kayu, kaybat nukarin ko minta? At agyang nang palinaw na ning lalaki, pipilit na ning babai, ing membabai ya. Kaya pung makanyan, makananu, makananu meng asabi talaga ing tutu. O keng ning lalaki, ing tutu talagang miinuman lang mikumpare, uling ating okasyon. Pero ing babai, bisang maniwala, atin na ing mindset na i mister na, atin yang kalaguyu. Ano, kanyan. Uy, tana ing kayang paniwalan. Nya makananu meng buran ita, bang sabian mu kaya ing tang tutu. Na, at pota naman sabian mu talaga ing tutu, e na ing paniwalan. Ne. At bali yu, iyang kaya na ning Apung Ginu keng ebanghelyu tamu ini. Dening e maniwala kaya, dening pamuntuk ning saserdote. Ampo ding makatua ning bale, keni. O ding pagdudan de ing Ginu, nung nanu ing upaya nang gagawa keng gagawa na. Fake kini. E ya man tutu ining tau ngeni. Nya kailangan patuknangan taya, pati ing kayang misyun. Nya kening kekatamung ebanghelyu ngeni, ya pin ing pinresenta ra king Apung Ginu kaya ini. Nanung upaya mung gawan mu yan? Ninu ika at gagawan mu yan? Doktorado ka ba? Wala, makanyan, e. Nanung yayabut mu keng pamag-aral? Something pung makanyan, pantunan do reng credential ning Apung Ginu. Ketang upayang bakit gagawa ning gagawa na. Oneng keni, ing Apung Ginu yang mengutang karening makatua ning Hudyo, ne? Ngana, nukarin ibat ing upaya nang maminyaguan king banua o nanu, ngana. Nukarin menibatan ing upaya nang maminyaguan. Uling buri nong pakibatan ning Apung Ginu, e. Neng siyempre involved no keng pakibat na. Neng ngarang minisip dening makatua ding balen, nung sabian tamung ibat banua, baka sabian na, o, e ta meniwala. E, bet ta meniwala kang Juan, ne? Nung sabian ta naman king tau ya, ing binyag nang Juan, kamuanan da kata ring tau. At e la makapagdesisyun deting makatua ding Hudyo. At sinabi ra naman, e mi balu. E la makapanalakad keng sarili dang bitis. Ngana king Tagalog, hindi sila makapanandigan. Na, ala lang balls para makibat ketang nanu talaga ing kaira, bakat alunto ing tutu. O, neng ali, ala lang balls. Na, ing panalakaran na naman sabian da. At itang peka-worse pakibat, yang pekibat da, e mi balu. Bakat ta sana nung mekibat lang nanu man, at least, correct na ning Apung Ginu, atulid na, o neng itsuran dening tau ngarin talaga, e la after ketang truth. E la after ketang tutu. O mekad, e la makasadyang damdaman da itang katutuan. E la talaga after ketang facts, ngana pin. At balu yu, yang problema ngening kasalukuyan yan, agyang keti Pilipinas. Dakal a Pilipino ngeni, mas paniwalan de ing kalaraman. At detang facts, ilang buri da mung palto, e tutu. Babaligtad da ing sitwasyun. At dakal a Pilipino ngeni, mas buri rang maniwala la ketang kalaraman ampong e tutu. Ketang mindset da. Ne, kesa ketang talagang potang mag-research ka, o ining tutu. Ne. At ining maragul a problema ngening kasalukuyan keti Pilipinas, e akakit pu. Potang detang facts, ilang e ta buring paniwalan. At mas maniwala tamu karetang false. False. Ne. At keng pung daratang eleksyon, asneng kaulagayan. Itang mag-check tang facts. E baling maniwala kang metung a bage. Basta't yan talagang tutu. Pero abalu mu ne ing katutuan, kaybat pilit me pa ing keka. Nukarin tamu mipadpad, nukarin tamu miras. Nung ali, mibie-bie tamu keng kalaraman. Pamagpanggap. Ne. Anya, keni pu, o ini, siguru, manyad tang grasya king Apung Ginu at kang Santa Lucia, ing maging matapang, marap, at tanggapan nang nanu talagang tutu. At dinan na katamung sapat a kabiasnan ning Apung Ginu, dang talaga ing panyalugsugan tamu itang tutu. At iting abe-abe tamung paniwalan. Deng pung minunang Kristiyanu, ngana pin, nung pete da la man, uling penalakaran de ing tutung kasalpantayanan a karelang paniwalan. Mananu sanang dinan da katamung, dakayanan da katamu ketang tepangan da nga ita, tanggapan taya naman nung nanu itang tutu. Amen. Ngeni, kekata la pung ipalad king Ginu ring sabla tang kayadwanan, itamung tatayran na papunta king tune katutuan. O, king katutuan. Nga tang makibat king balang kayadwanan, Ginung Jesus, pakaluluan mu kami. Ginung Jesus, pakaluluan mu kami. Para karing sablang mikatagun a migkulang ta kababan at migkunwari, manalangin ta king Ginu. Ginung Jesus, pakaluluan mu kami. Para karing penandit at migmatas tamu at e la alapitan ding mangailangan, manalangin ta king Ginu. Ginung Jesus, pakaluluan mu kami. Para karing pamikatagun a pigkait tamu ing kekatang oras, kagiwan, at kayatinan king Ginu at karing kapara tang tau, manalangin ta king Ginu. Ginung Jesus, pakaluluan mu kami. Para karing oras a e ta la apatawaran ding kapatad tamu, manalangin ta king Ginu. Ginung Jesus, pakaluluan mu kami. Ngeni pu, aduan taya ing sarili tang kapagnasan. Ginu ning meto sikluban, kaluguran mu kami, at kapamilatan ning lugud, karin mu ke buring sakupan. Agad ka sanang magtagumpe karing makasalanan ming pusu, at katmuan mung lugud. Ikang mabibie at magari mangga man king alang angga. Amen. Deta pung makasadyang mag-offer, talakad na la. Makiabe tamu pu king dalit para king pamagsadya karing ain. Ing Pampanga ning ondan, pulisak ning maminyag, malapit ne ing Ginu kayang papasyag, migising kayu't damdam kayang daralan, balitang masanting ding ari di ari. Linisan la ding pusu yu, bininyagan, kekayung magsadya, marangal a bisita, ating balang tau, sarili isadya, ban Kristo milub ya king keyang panyatang. Uling ika ing kaligtasan mi, O Ginu, kekaming santungan at kayablasan, misan pabalayan mu keka ing aslagan, at king yatu king lugud na ning Dios Kapuan. Kapurian keka Mageanak alang angga, king kekang panyatang miras ing kaligtasan, kayabe ning Ibpa, ika ing sasamban, pati Espiritu ngeni't kapilan man. Manalangin kayu, pakamalan kung kapatad, ban ing kekatamung daun matanggap ya arapan ning Dios Ibpang lubus mayupaya. Tanggapan na sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri at kaligayan ning keyang lagyu, king kekatamung kasaplalan, at king mabilug nang Santa Iglesia. O Ibpa ming miglalang, king aldo iti daraun mi iting sakripisyu ning tula, kabang gaganakan ming tagumpe nang Santa Lucia. Ipaintulut mung ing ipahayag mi la karing aliwa ring maulang bage depatan mu para kekami, at makapagsadya kami karing alang kupas nang panalangin iting kekang martir. Iti ngan aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu mantabi ya kekayu. At keka anti murin. Iyatas yu reng pusu yu. Makayatas no king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati at nu man karin, O Ibpa, Dios king alang angga, lubus mayupaya, kapamilatan nang Jesucristong Ginu mi. Inyang migpakumbaba yang mekisaut kekami anting tau, tiparan itang binalak mu kanita pang minuna. At biklat ne para kekami ing dalan painturu king kaligtasan. Ngeni panayan mi itang aldo, potang i Kristong Ginu mi magbalik yang pasibayu kambe ning kayang ligaya. Kanita maging kekami ya sana itang kaligtasan a pengaku na, a ngeni panenayan mi king mipnung kasalpantayanan. Uli nita, kambe ring sablang koro ring anghel karing banua, daralit mi ing kekang ligaya, alang tuknang ngaming babie kapurian keka. Banal, banal, banal ka, O Ginu, mitmu ya ing banua, mitmu ya ing yatu, king kekang ligaya. Hosanna, Hosanna, king kakatas-katasan. Hosanna, Hosanna, king kakatas-katasan. Nuan ing daratang king lagyu ning Ginu, nuan ya. Nuan ing daratang king lagyu ning Ginu, nuan ya. Hosanna, Hosanna, king kakatas-katasan. Hosanna, Hosanna, king kakatas-katasan. Tune ka pin banal, O Ibpa, ika ing panibatan ning sablang kabanalan. Uli nita pagparalan pu mi, pabanalan mu sa reting ain king Espiritu mu, ban para kekami malyari lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Bayu ya midaun kusang lub king pamagkasakit at kamatayan, kinua ne ing tinape at pepasalamat ya keka. Pirasu ne, binie ne karing kayang disipulo, ngana, tanggapan ye iti kongan at kanan ye. Iti ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman, kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis, pasibayu yang pepasalamat keka. At binie ne ing kalis karing kayang disipulo, ngana, tanggapan ye iti kongan, minum ko kaniti. Iti ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban keta mipatawaran la ring kasalanan. Daptan ye iti bilang kapigaganakan kanaku. Ipasiag taya ing misteryu ning kasalpantayanan. Ing kamatayan mu ipapasiag mi ya, ing pangasubli mung mebie pagsayan mi ya. Manenaya ke keka king pangakung panyatang king kawakasan ning panaun. Manaya ke keka, manaya ke keka. Inya ngeni gaganakan mi, o Ibpa, ing kamatayan at pamanyubli nang mebie ning Anak mu. Daraun mi keka iting tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Layun ming pasalamatan keka ing pepalyarian mu kaming matampang talakad arapan mu ban sumuyu keka. Mapagmuma ming pagamu-amu king ikami ngan sanang misulu-sulu king katawan at dayang Kristo, tipunan na kaming anting metung ning Banal Espiritu. Ganakan me, o Ibpa, ing Santa Iglesia mung makalaganap king meto yatu, ban miganap ya king lugud, kambe nang Francisco kekaming Papa, at i Florentino kekaming Obispo, at ding sablang pari. Ganakan mu la naman ding kapatad ming pepainawan at manenayang subling mie, at ding sablang meyangu na bie. Tanggapan mu sana king maligaya mung arapan, pakaluluan mu ke ngan. Gawan mu ke ngan karapat-dapat magkamit king bie alang angga. Ban kayabe nang Maria, ing Birhen a Indu ning Dios, kambe nang San Jose kayang esposo, kayabe ring apostol at ding sablang santo a tinupad king mal mung kaburian. King kekaban ning panaun, purian da ka at paligayan, kapamilatan nang Jesucristong kekang Anak. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at kaya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Banal Espiritu, pupurian da ka at parangalan, mangga man king alang angga. Mapamintu king Ama ing Talapangabus at mibuk king banal nang turu, nga tamu ngening mangangas manalangin. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu. Datang ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu, keti sulip anti banua, mipamintuan ing lub mu. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ing sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus king marok. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king kasaupan ning kekang pakalulu, parati kaming mikabus king kasalanan at miligtas king sablang kaligaligan. Kabang manenaya kami, kambe ning maligayang kapanaligan, king panyatang nang Jesucristong kekaming Talapangabus. Uling keka ing kaya O Ginu ming Jesucristo, sinabi karing kekang apostol, ing kapayapan lakwan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu. E mu sana babalikdan ding kekaming kasalanan, nune ing lawen mu ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia. At pamayapan me ampong bilugan agpang king kaburian mu, ika mabibie at magari mangga man king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu mantabe ya sana kapilan man kekayu. At keka anti mu rin. Ing mikakapatad, masia tamu pu ngening pupugayang kapayapan. Kapayapan kekayu ngan pu. Kapayapan. Kordero ning Dios, a milalako king Ibie mu ing kapayapan. Ini ing Kordero ning Dios, ing milalako king kasalanan ning yatu. Nuan tamung meyaus king apunan ning Kordero. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot igkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Pakiramdam ka, pastul ning Israel, datang ka, ikabus mu kami. Pakiramdam ka, pastul ning Israel, datang ka, iligtas mu kami. Ginu, lawen meng tanaman, ubas kekang tenam, at layung pepalabung. Malalalat milalako na bie, ume na ka't diligan me, ibalik ing bie na. Pakiramdam ka, pastul ning Israel, datang ka, ikabus mu kami. Pakiramdam ka, pastul ning Israel, datang ka, iligtas mu kami. Ginu, bakit lesak me ing bakun na ing gabun, pitang na nanubas? Balang daralan at dalan de bunga, babing bikut luluban de at pandamu sakan. Pakiramdam ka, pastul ning Israel, datang ka, ikabus mu kami. Pakiramdam ka, pastul ning Israel, datang ka, iligtas mu kami. Talakad tamu pu. Panalangin king Banal a Espiritu para king Synod on Synodality. Itamu ngan pu, makatalakad kami arapan mu, O Banal a Espiritu. Abe-abe makatipun king lagyu mu. Ikang bukud ming talataid mi, abayan mu kami. Mamale ka karing pusu mi. Ituru me ing sukat ming dalanan. at nung makananu miyang pamaralanan. Maina at makasalanan kami, e mu kami pabustan maging panibatan ning kaguluan. E mu paburen idala na kami ning kamangmangan padulung king maling dalan. Ni ing pamangabiran, ilisyan na la ring dapat mi. Akit mi ya sana keka ing pamisan metung mi. Ban kanita, makapaglakbe kaming miyabe-yabe, painturu king alang anggang bie. At e kami malili king dalan ning katutuan at ning matulid. Iti ngan aduan mi keka, a manigobra karing sablang lugal at panaun, king kametungan ning Ibpa, at ning Anak, mangga man king alang angga. Amen. Manalangin tamu. O Ibpa ming malugud, kapamilatan niting sakramento, pagkaluban mu keng alang anggang tula, kabang gaganakan ming piesta nang Santa Lucia. Parati mi ya sanang matampang tanggapan ing kalam ning bie, pagmasusyan mi kaniting Eukaristia. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Paganaka mu pu, ala tang misa bukas, ne? Ampo pu keng Miyerkules, ala nang misang abak. Uling keng Miyerkules, December 15, mag-umpisa ne pu ing anticipated simbang bengi, ne? Then pu misa tamung anticipated simbang bengi, 6 PM ampong 8 PM, ne? At ita pung ka December 16, siyempre ita pung ganing aldo, 4:30 in the morning. Ala na ring curfew. Last year yata, 5 o'clock tamu pu e, ning abak ne. So, ngeni balik tayu pu keng 4:30 in the morning. Okay. Ing Ginu mantabi kekayu. At keka antimurin. At bendisyunan na kayu ning Dios a mayupayang tutu, ing Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal Espiritu. Amen. Meyari ning kekatang kapagmasusyan, inya ume ta neng luguran taya ing Dios at ing kapara tamung tau. Salamat king Dios. Dakal pung salamat at mayap a oras kekayu ngan. Aldo-aldo kang Maria, gagale ked mansinta, uling ya ing kekeng Indu, malugud kekeng tutu. King dalise pamamuli king Reynang matas dili, ausan mi ya Birhen Indu, malugud kekeng tutu. King dalise